Mes mains poudroient dans l'atmosphère d'attente. L'os fait son cristal, l'œil dans sa bille, ma lèvre fend une souche. Tout un corps gîte et demande son cristal, veut le fossile, veut parler encore jusqu'à ce que la nuit tombe, entière dans la mare ou au fond des rainures d'obus. Devant lui, le champ, les oiseaux qui font leur truc, le ciel d'un air radieux, et derrière, puisqu'elle est toujours derrière, la forêt. Entre la nuit et moi, la distance du jour et l'heure palote d'un coucher qui n'en finit pas de me geler les côtes. Tout semble s'affaisser avant l'à peu près d'obscurité, qui dure et fait son froid. Peut pas savoir trop d'où il vient, un froid d'ambiance, venu du sol peut-être, ou de la forêt qui fermente son air. Entre l'arbre qui goûte encore d'une vieille pluie et la mousse, des feuilles moites et des mares. Cela doit faire une belle machine à froid, que le soir retrempe. La forêt s'élance, en dehors de moi, barre le champ sur une droite d'1 kilomètre. Il ne se laisse pas manger, le champ. 1 kilomètre de sous-bois pour une lisière rectiligne, et le bois qui regerbe dessus, qui mange, lui, sa substance de marge. J'ai poussé dans ce milieu, entre une lisière atone et la trouée, dans l'attente de quoi ? Un air de campagne. La nuit qui n'en finit pas de venir, les côtes gelées déjà, et l'os qui fait son cristal, qui dessine sa crête. La forêt, d'une campagne d'attente où j'ai grandi. Regardez mon corps faire son calcaire. Elle fait, elle, depuis toujours sa droite. On me rappelle alors un temps d'ancêtre où les champs mangeaient sur la forêt, où l'îlot d'arbres se battait encore, et le sous-bois faisait sa guerre aux champs. Maintenant, c'est l'attente. Et l'os fait sa crête d'un cristal blanc. Tout le soir à pourrir ma peau. En la marge d'une forêt immobile, le jour, abattre l'arbre à la main, le soir, regarder sa dépouille jusqu'à plus d'ombre. Revenir demain pour un peu plus de mousse. Dans un an pour rien. Les oiseaux qui font leur truc. L'os, blanchi, et perce comme il faut sa cloison. Fait sa crête depuis derrière la nuque. Ses pics. Dépose son sel. Il fait blanc strict. Et sa cour grimpe à. Une branche pour l'épreuve du bois, pour oublier la terre et s'abîmer un peu la main. Une forêt à âne, qui n'est plus forêt. Son gros poumon croît palpiter. Gros poumon fait du mien.
percée des côtes par trop de gel. La forêt, ça ne bouge pas. Ça se barre sur 1 kilomètre de sous-bois pour une lisière rectiligne et ne prend plus le temps de s'épuiser à la guerre de qui du champ ou du bois vaincra. Pendant ce temps, l'os fait son arc, sa voûte de craie. L'os, il ronge. La forêt n'a pas un mot pour ça. J'y ai grandi et, pris du blanc, fait mon calcaire sous son ciel barré. Et la forêt n'a pas un mot. Occupée à sa stérilité, à entretenir sa bifure et surtout recompter son froid. Le mercure plonge dessous la terre. L'os, il dégaine depuis la poitrine son roc, encombre jusqu'à la gorge et me pisse dessus des cristaux de sel. Dans l'attente, la forêt sans un geste me fera un squelette de peau. Pendue à sa lèvre, elle à la mienne, mon corps s'est blanchi à s'y coucher. Pas un mot depuis 20 ans. Je suis couché sur sa mousse. Par la terre, comme le froid, une buée calcaire sort et condense. L'os sédimente. La forêt perd son goût pour la guerre. Et chaque jour, un doigt d'os se lève depuis ce corps criblé.